kości łzowa os lacrimale. Wyróżniamy w niej powierzchnię oczodołową, facies orbitalis, powierzchnię twarzową, facies facialis oraz powierzchnię nosową wewnątrz, facies nasalis. W powierzchni oczodołowej, facies orbitalis, wyróżniamy brzeg oczodołowy, margo orbitalis, dół woreczka łzowego, fossa sacchi lacrimalis, na dnie którego leży otwór łzowy, foramen lacrimale, który prowadzi do kanału łzowego, canalis lacrimalis. Obok jest dół mięśniowy, fossa muscularis. Na powierzchni twarzowej, facies facialis, widzimy dół łzowy zewnętrzny u świni i owcy, fossa lacrimalis externa. U konia wyrostek łzowy przedni, processus lacrimalis rostralis oraz tylny, processus lacrimalis caudalis.